No deem schéinen Intro hei, déi schéin Intro-Musek vun Aion, wënschen ech iech dann häerzlech wëllkomm zum Let's Play Aion, presentéiert vu Videogames.lu. Ech sinn de Seja an ech erklären elo hei an dem Video e bëssen d'Grondsaache vum Spill. Ech ginn net ze vill déif drop an. Also fir mol ze soen, Aion ass am Fong am September 2009 erauskomm. Deemools war et nach, also huet nach kascht, dat heescht mir missen d'Spill kafen an dann all Mount nach eng Kéier 12 Euro oder 13 Euro bezuelen, wéi et halt an de meeschten MMOs sou ass. Lo zënter Februar, Februar 2012, ass d'Spill free to play, dat heescht et kann ee sech gratis eroflueden an gratis spillen. Dat heescht muss een am Fong muss een näischt méi bezuelen. Jo, gi mer elo mol bëssen weider. Jo, bon, ech hunn elo nach net, sinn nach net wierklech wäit, well ech elo och eréischt erëm ugefaangen hunn, mee ech weisen iech elo e bëssen d'Charaktererstellung. Also hei kann ee wielen zwëschent Asmodia an Elios. Wéi an de meeschte Spiller gëtt eng gutt Säit an eng béis Säit. Wéi gesäit ass sinn Elios déi gutt. Déi kann ech elo leider net weisen, well ech schon Asmodia um Server hunn. Dat heescht da kann ech déi net net nach, also net déi zwou Säiten man. An Asmodia sinn déi béis. Kucke mer verschidde Klassen un. Dat heescht hei hu mer Krieger, dee gëtt herno entweder zum Gladiator, dat heescht en offensive Krieger mat enger, voilà wéi hei, sou eng fett Zweehandwaff, hopla. Oder en kann zum Templer ginn oder sou, jo sou hallef, dat heescht dann mat Schwert a Schëld oder aner Waffen sou, dat heescht méi sou den de klasseschen Tank fir dann d'Monster ze verspotten, fir datt déi dann op ee schloen, fir datt keen un de Rescht geet. Dann hu mer Speer, dee kann zum Jäger ginn, dat heescht mer mat Pfeil a Bou schéissen, oder zum Assassine, dat heescht de klasseschen Schurke sou. Zwee Dolcher oder je nodeem Schwert, wéi een wëll. Dann Magier, dee gëtt zum Beschwörer, dee kann sou, sou, wéi nenns de dat, sou Geeschter, nennen ech elo mol, ech weess net ob se Geeschter heeschen am Spill, beschwören déi da mat em kämpfen oder halt Ach wéi heescht déi aner Klass? Zauberer oder esou. Dat heescht klasseschen Magier halt weider esou mat Feier an esou drop knuppen. Dann Priester gëtt Kleriker, dat ass dann den den Heeler vum Spill. Oder zum Kantor, dat ass méi esou esou en een deen d'Leit ënnerstëtzt awer och heele kann. Ma et ass egal wéi eng Klass mer elo huelen. Dann, jo bon, also virdu kann een dann scho wiele mat weiblech oder männlech. Bon, hunn elo männleche Charakter, ass egal. Dann, bon hei de Charakternumm, ass elo egal, maache mer Test. Deen ass bestimmt scho fort, jo natierlech, egal. Dann hu mer hei fir d'éischt e puer Gesiiter scho fäerdeg. wou een da schon e bëssen de Grondrëss vum Gesiit ka kucken an dann herno nach weider verännere kann. Oder deen do. Dann statt, also hei hu mer nach weider Astellungen. Statur, jo och scho Virastellungen, athletesch, schlank, grouss, déck, awer och kleng an e bësse méi komesch Saachen nach. Sou, jo, et ginn e puer komesch Gestalten. Elo erëm normal. Dann hu mer hei op der rietser Säit, bon, d'Frisuren, zimlech vill, ech mengen an déi 50, weess et net, déi een dann och kann nach weider weider änneren. Hei d'Hoerfaarf kann ee wéi ee wëll maachen. Also hei scho fäerdeg. An d'Gesiit och schonn am Fong esou och fäerdeg Gesiiter. Boah, dann hei an do, jo do sou deen ass elo net schéin. Ja. An dann nach Schmuck, dat ass dann Tattoo oder mengen och Piercing oder Narben. Profil, dat ass méi sou den Alter, also mat mat Falen an esou. Bon, dann Augenfarbe kann een och astellen, Lippenfarbe, alles kann een quasi astellen. An dann hei och nach erweitert, do kann een dann alles nach eng Kéier vill méi genau astellen. Dat heescht do kann ee sech wierklech krass amuséieren fir do e richteg schéint oder richtegt ellent oder richteg béist, richteg léift Gesiit ze maachen. Déi Gedold hunn ech meeschtens net, dowéinst hunn ech meeschtens een virgefäertegt. Zréck zu der Statur, kann een och necker astellen. Dann bon d'Stëmm. Ich wusste, dass ihr mich erwählt. Ein perfekter Tag für ein Duell. Haha, Sie sind keine Herausforderung für mich. Für Atrea! Sou, dat heescht do huet een dann och nach verschidde Stëmmen, well de Charakter jo Zauberspréch muss braddelen. Jo, souvill dozou. Ech mengen dat war elo kuerz genuch kuerz erkläert, ech hoffen. An dann an engem zweete Video weisen ech dann e bëssen de Gameplay.